Dilai adung het kedo rong plim plam ahawar bhim ingti arong along ingdeng trok hambi kapatu cepate pon. Koila mati arlong cingkin arleng along LP truck ahir ingtang rakpen kacingkoy. Powan teron sodet penajok kirap kacuhang. Kardom inglong kriya birta penili sami mirtina teron pi non birta thi pi pen arju ponitha. Thang ni phai ingkoy arni rong plim plam ahabar bhim ingti arong along risonim sukla mate Tihek pen RNC atum patir piponsi lapen cerap cetodun DYA mate Don Sri Youth Association atum pen ingdeng trok hambi kapatu kacipate ajai mek dengpon. Aluhi aman pen kacetong dun lake MLA Bidasing Engleng, Don Sri VDC Chairman Andrew Rongpi, DMB Ward Commissioner Simon Phangcho, Dan Sri ST Morcha Meipu Bidasing Hanse, KCS Publicity Chunbang Hingchong Tiso, KSA Upper Dikrong Barnes Apen Dan Sri Youth Association Meipu SGB Lapen GB Pen Chinglok Pinang Ankete Kiding Atum Chetong Dun Lapen Hambi Kapatu Cepate Judet Pen Api MA Net Surihini Ra Ingkoy Angdeng Kacepa Undun Abang Pi Larlin Teron Pi Lapen MBBS Surihini Ra Ingkoy Rahini Kacepa Ledun Rup Kabon Ing Tipia Tumapanta Archopon Lapen Bhiming Ti Arong Aratatum Kijun Alang Kato Raputak Togjir Pen Pinpur Alo Setame MLA Bidasing Engleng Arideng Pajirdun Dilai Pensar Kiri Teron Inglong Kiri Abirta Kasi do yan karno nida kung deng trop ambi pat le cepate so jai mek aren sila so pen tv ke mipigala abang ke ni tum jutanga song hitame ambi ke patu ke si karbi khailo anta project man lang mimi ya ke patu son mena pasini litum ke jutanga song patu ko ve li karbi khai ki si national game si ke paman hol Birthday danglo tame nilitum paklang jutanga song pen tame paklang pan olympic lo pen nasonta khatsi kena andim pali dunung lo gadam tang nilitum Jharkhand hailui anda paklang dunne lo nasi tang tanang recognize lo gadap si lage karbi cuma game lo bang ke se non ini son nasonta khat unte rom tin tame rom tin lo area tin tame lason Biboni fansi kan jutang song pen bangke nuri sport na sohin ni karbi itum patu kongro hin na pasing tu point hat jaga doi panta la bangke ni jutang song hin pen tami nuri lo alon pen adun tu bangke so pining kanan deng drop la dagari so jang tu suna paman ke juta hin penta churu pakti ke la hambi ke pathu nang ceng pensi ceparai pon dalo nang pangceng lo tang lopot adak ke bipon pelo hambi pathu ke ani kan wang ta bipon po piningan ken deng trok pleng tang lo la si ke wang gilang ani sitame nang litum press media hoi pen la pen ke KCS pen nang cetong ladak non ilitum long ta thek ponong lo nilitum dak aluhi special guest pen si johang pon alangli KCS publicity secretary Hingchong tiso tame ilitum long do alang li sitame bidi sore ke nang khan pon bom lo lasi nilitum ke lapulo ani kan wang sitame bori pon bom po lapen ke rongrat lapen ke the ke ding dipu ke do EM pencenglok MLA MP CM lapen ke mena local VDC chairman atum sitame nang cerap dun lo lapen ke lan so se dapat he tuji lapen ke kibi pon bom di ke wang jilangani an sitame kibi pon dia long nang litum sitame nang cerap dun popusi litum sitame ning thepon lo kardom Dipu pen nilip ICDS Asayhem along sang nang keton ihum LP truck number AS01 DC 1971 agari towar ebeng cingkoy pirajok gari abang kanahok thepiglo bonda sang abang ke thang kanahok abelang lapen gari katewar driver lapen helper abang asak akeng along aduk dolo puta nang thandun kupai keme munit apran abang kaphere meme ang abang abelang lapen driver pen nang keche thandun atengke
Bom kuru adap porphai trok alom si laso ahuni ke fokusi perangki anno nang pacini dun. Powan teron alang li rong sali aho po ahem keche wang bomahut rong sali tiniali along men bait pen kaching koy amat apu along simen pos ketong penajok adim aklong penamat turun edet la simen men Guwahati Ajur Sundra Super Hospital along pondet si non ke silang pon bomlo pen ke apu along si ketong apot operation nanji pusi doktor atumpen ningji pon jong si operation nanji pulote lak thom rasuri trok si kep nanji pusi kipu la sineli tu chainong biwo longle chejor epen atangka kelongke lak isi anvet lang la si local MEC Richard Toby Forest Board Chairman mate Karbianglong Autonomous Council pen CM Dr. Tuliram Ronghang la pen Bukajan MLA Dr. Numal Momina tumapanta nang rabek thapusi ahupu Gopal Rongphar pen kachuniri padupon la pen kethe kedinga tumapanta nang rabdun thapusi chuning ripon tu Lapen ke ahupo Gopal Rongphar pen kaningji jong si local MEC Richard Toby nangrap pulote nilitum MEC ke non adihu MEC kilik jahut ke Richard Tobia phansi chirap chetodun popusi ningji pon pen ke non thelang arnisi operation nangji pusi Dr. Atum pen ningji pon Lapen ahupo Gopal Rongphar pen kaningji pon ke Dr. Tuliram Ronghang aphanta nilitum diphu damsi application pajir damlo puta pherangkia thengno than pon Nilitum ke an eom ke chojia phanta kasik sakhe tan khangjang lo pusi powan teron achor sapna Rongphar pi pen pherangkia thengno chithandun lasi ke the kedinga tumaphan nangrap bek tha pusi chuning ripadi cream lo puta chithandun lasi jongsi komat ne ningkang sampe nangkerapji aning hang pulote labangso account number along nang humri igno Romesh Rongphar account number 405544416613 IFC code SBI 009864 phone number 70025226551 along nang humri ignon pusi kachoning report Rongjang Pompen Robinson Killing Inglong Kiri Abirta to pawan teron ku mentuar ni pensi accident lo la maksud tuthak kan bachini gima Dr. Debar kuna kidam pensi accident lo tangte Numulegor sana andai tangte non ke si chilang ibom lo ma Senang bom si chilang kuna si chilang iglo tangte Guwahati di kuan ba khorot iglo Nale ek lak lo nan ke ente juta ko ansi nanggi pulo we hasutara tum nang puge 3 lakh 75 jadi tangte nali tum hem read la puson chenong bibo phak puson ke takiyo iglo ma tangte Tiga lak lah anta kinai ke dordi si kira ko senang kerap changi tangte nali tum local MEC fan kerap pa chang iglo kadi nang rabek thapulo ke local MEC la pen Dr. Tuliram Ronghang la pen Dr. Mumin na fan nang rabik vek tha pusi nali tum kerap chang lo kadi kala mana lai ke thap tangte komentu pulon tela baso teron saho fange ke endam nai pugente non last date ke budbar budbar si di nasi prabjin pen nang rabik tha pusi nali tum kapjen pen ke senang lak langbi tangte nali tu hem sang la sonduma sak sang da lo ke thong da ten lo kacong datang long ke non nang li hem solo bo jila kune bangke kala ke usumar bang anik lo nyogat inugat lang di yong si nang rap ake hai dak local MEC nang rap pute nang litung ta puthot akomo election hoke lalang li phangsi chirap chito dun popu jadum nang litung matha ke kala mo sonsi matha lodi senang lai ke thap si pulis ante Belek adim do pulau nilio sabang ke polling center ha da dhora pen living adim se do si pulau da si hadak pen Mongol Singh si alangli si hal adak da dhora pen jingki lo ye than lo amar phone pen jingki bo age phone along sita ahot pen no reachable la son se do problem do kong lo sita upai ve si ni li thang si ladak de thor
litum MSC Sara hem along si alang li Mongol Singh Sar da dolo alang li long chetong dun lo alang li pulo mal choklo ni li arjulong lo la pen ke ni phan malong sei ni tha pulo ni dun lo ni lo hoda la pen ni phan ke poisa ka nang pi pe hai ni phan sida dolo MSC Sar along PA pen ni count tha be lo na li tum borjuri along kita mohut borjuri ni mal kerso akam do pisi pula si kadang ni na pipo pisi ni kan pulo ahok lo ni ta monitor pensi hada teron na hem pensi monitor pensi alang ni suri kapi solo lo alang ni phanda mon sita la answer se ni li phan nang kharab ji phan si ni li ke abang putin ke kriya thom phan suniri chongjung lo ni suri kep ke nang nali tum dor de dalu dor del lapen puthot nang pi ji phanse ko nali tum ka chuning ri thulo kalang lo hok lo athema suri ke pen ni li phanang pilo ni li pon lo pon sita ni li tum 1 lakh taka ni li tum hem ke thang da vi mo pen da ni li che than el lo da si no no bang ke la 2,70,000 bang ni li tum ki pj na hok ta war sai che theklong ni del lo ang par ke ni li tum ke kupulo ho ko pi se klem ko ho tang te nali tum jong si puthot MEC akhai richard tok binang pi thu lupon te